No lawv khi tsawb ces lawv khi cov tsawb nkhaus kiag li no ces lawv khi thab no khi na. Khi li no na, rau qhov lawv maim tsawb na, no lawv maim tsawb na. Cov nkhaus kiag li tsob no ces lawv khi na. Nkhaus kiag tsob no na. Yog tias ntoo tsis tsawb tseem zoo li ntoo ntsuab ntsuab pem no, nws tseem nthuav nthuav ces tsawb tsis tau kauv rau saud no ces lawv tsis tau khi no. Ho yog cov tsis tsawb nws nthuav li no ces lawv khi na. Khi tsawb na. Khi cov tsawb no ces tab tom kauv kiag no ces khi kiag cov kauv kiag, nws kauv kiag, nws kauv kiag rau saud na, zoo li ntoo no. Ces lawv hais muab khi no, khi no ces lawv tias muab maim cia na. Ntoo li zoo ntoo no yeej khi thiab na. Khi tsawb no ces yog ib txoj hauj lwm zoo tshaj plaws li na, tsis muaj txoj hauj lwm sib npaum no. Tshav ntuj tsis kub. Muab faib ib leeg khi ib kab na, ib leeg khi ib kab no ces khi mus kom thoob plaws puag tod ces mam rov qab los. Tsob zoo li tsob no ces yog no tsis khi na, tsob no tseem nthuav nthuav li tsob no ces nws tsis khi na, yog no mus khi tsob nyuag kauv zog tom no. Cov tsawb yog nws kauv zog rau sab saud ces lawv khi kiag, kauv zog rau sab saud ces lawv khi kiag. Lawv nqa cov hlua liab no khi na.